Hai ripengrang, pil·sataia ia gitalgipa angni channel-ona rimchaksotaia. Da·ode an·ching ian first-gipa kal·anggimin nambalrangko niangchengna, FR, jerangan kal·na, first-gipa ian kal·anggimin nambalrang ong·jok, ian baita ga·akskena, 21, second-ara ong·jok, ian baitana, ian 46 mo, 46. Da·ode an·ching ian first-an 21 aro second 46. Iako an·ching niangjokba mo. Dakgimin an·ching ian da·alni tarikko niangna. Da·alni tarikara ong·jok, baita ga·akskengana, 30, ja 6, 2026 mo. Da·ode ia 30 tarikko kal·na nangenggipa nambalrangara baita ong·skengana. Niaibo joljol mo. Dakgimina ian da·alo angni 8 aro 6 on·atgipa. Da·ode 8-de first-oba second-oba kal·jajok. Da·ode 6-de 46 kal·jok mo. Dakgimina second-o kal·ani gimin, first-o kal·jaoba second-o 46 kal·ani gimin, man·e krua mo. Ian ma·pangna mangmangde. Saobarang kal·a. Ia aganatatachim mo. First-o kal·jaode, ia 8 aro 6-kode second-o kal·bo ine ming mo. Da·ode ian 46 kal·jok mo. Dakgimina ian 30 tarikko kal·na nangenggipa nambalrangara baita ong·skengana. Niangaibo mo. 30 tarikko kal·na nangenggipa nambalara ong·jok. Jerangan house line kal·na sikachim, kal·ate nibo mo. Da·ode house line-de minggni ra·baenga, uarangara baita ong·skengana. House line-de iano 9 aro 4 ga·akenga, namnikgenchim ong·ode, 9 aro 4-ko da·alo kal·ate nibo ne. Ian name nikgenchim ong·ode, ian name nikjagenchim ong·ode, kal·gijaba donangaibo mo. Angade kal·bo ineba injawa, kal·nabe ineba injawa, dakgimin na·simang namnikgenchim ong·ode, ia 9 aro 4-ko knalo kal·e nibo inesa anga watatenga mo. Da·ode, jerangan house aro ending kal·na sikachim, ia 9 aro 4-kode kal·e nitelaibo mo, chance dongenga. Dakgimin an·ching da·o joljol ian minggipin house-rangniko, minggipin gutirangko niangna. Da·ode ian gutira baita ong·skengana. 4-ni gita kal·genchim ong·ode ian baita ga·akskengana, 48. Aro ia chira ong·jok ian 43. Aro ia chira ong·jok ian 42 mo. Iarangan knalo kal·na nangenggipa nambalrang ong·enga. Iako ulta ka·e kal·atode kal·atbo, kal·atode kal·atja mo. Ian ulta ka·e kal·genchim ong·ode baita ong·skengana. Ian 84, aro ia chi 34, aro ia chira ong·jok ian 24 mo. Indake ulta ka·e kal·ate nibo ne. Da·ode ia minggittamoniko badiako namkale nikenga ripengrang. Na·songni namkale nikgipako ba na·songni esapo meligipako bang·bate kal·ate nibo mo. Bang·bat kal·e kal·ate nibo. Ia meli nikgenchim ong·ode, ian meli nikjagenchim ong·ode, kal·tainabe mo. Dakgimina angade gipin gitrake on·ramramjawa, mitam YouTube channel-ode dake mo. House bakoba on·genchim ong·ode, house hit nambalrangara baoba dake on·ataia mo. Mitam kattana ia 5 house-ko da·alo on·enga chanchibo mo. Mitamde 2 house-rangkoba guti tariataia. Iade aplang japlangsa mo. Unigimin jekon anga house line on·a, ukode anga house line-o donem tariataigen. Kattana anga da·alo 8 house-ko on·ataba mo. Da·alba ian angni target-de man·tolaina, 81, da·ode 08 mo, iakosa anga target ka·a ne. Da·ode ia i·bajajok, anga an·tangba ra·jokchim, daoba kal·jajok mo. Aro palba palata first-naba, aro jinmatanoba iako on·ata. Da·ode ian 21 i·baani gimin success ong·na man·jajok mo. Dakgimina anga ian 9 house-ni gita on·atenitaina mo. 9 house-ni gita kal·genchim ong·ode ia chi 93 aro 94 aro ia chira ong·jok ian 96 mo. Iakon kal·ate nibo mo knalo. Namnikgenchim ong·ode, ba name nikjagenchim ong·ode, kal·gijaba donangtaibo mo ikoba. Name nikode kal·bo inesa on·atenga, ia name nikjagenchim ong·ode kal·nabe mo. Dakgimina da·ode ia minggittamoniko na·songna badiako nambate nikenga. Ianikoba ulta ka·emingba kal·ate nitaibo ne ripengrang ne. Ulta ka·eba kal·ate nitaibo. Da·ode ulta ka·e kal·genchim ong·ode, baitana, 93-ko ultagenchim ong·ode 39. Aro 94-ko ultagenchim ong·ode 49. Aro 96-ko ultagenchim ong·ode, 69 ian dake ulta ka·eming kal·atanibo ripengrang ne. Da·ode ia minggittamniko badiako nambaten niktenga, ianiko basee kal·tainibomo. Indakemina iarangsan ripengrang da·alni video-de, nisoenggipa sakantikon mitelamo.